Hola, mi nombre es Luis. Hoy vamos a hacer tapa de aguacate y tuna. Los ingredientes son aguacate, pimienta roja, tuna, sal, balsamic vinegar, mayonesa y cilantro. Lo primero que vamos a hacer es echar la tuna en el base. Después vamos a cortar el pimiento rojo en cantos. Después vamos a cortar el cilantro. Después echamos el balsamic vinagre, mayonesa y después mezclamos, allanamos. Le echamos un poco de sal para sabor. Abrimos el aguacate. Después sacamos la pepa. La pepa. Y después cogemos la tuna, la echamos aquí. Le echamos un poco de cilantro por ahí y un poco de limón y tapas de aguacate. Wow.